Izvinite, ali može jedno pitanje za anketu? Samo da vam kažete da li znate iz kog ste plemena? Mi smo Vasojevići, znači Bilo polje. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Ste plemena, da li znate? Не разговариваю на Aha, срpskom. thank you. Samo da nam kažete, znate li iz kog ste plemena? Ne, ja svega mi možda. Hvala. Da sam iz Čeklića. Da li znate iz kog ste plemena? Moji su rodbina, familija i Šestan, Đurec. Super. Hvala vam najljepše, svako dobro. Ste plemena, da li znate? Ne, uopće. Ševa ravna, gnjezda. Ok, hvala vam najljepše, svako dobro. Samo da nam kažete da li znate iz kog ste plemena? Ne, ja nekakvog albanskog sigurno. Iz kog ste plemena? Molim? Iz kog ste plemena, da li znate? Mi smo iz Srbije rodom, Dobro. ali ne znamo iz kog plemena. Prezime Brnović, Lješanska nahija. To je to, svako dobro, hvala vam najljepše. Pokratko, da mi kažete da li znate iz kog ste plemena? Ne znam, iskreno. Drobnjaci. Hvala lijepo. Ne znam, iskreno. Dobro, pitaj mamu i tatu. Jel znate iz kog ste plemena možda? Prezime? Petrović. Petković. Drobnjaci, Žabljak, Dumitor. Ne, mi smo sa Kosova. Jel možete da nam kažete iz kog ste plemena? Kuće. Hvala lijepo. Plemena. Kako ne znam? Da vam pomognem? Bratstvo. Ne znam. Ne znam vjerati. Dobro. Hvala vam lijepo. Stare Hercegovine. Hvala vam lijepo. Iz kog ste plemena? Porijeklo. Ne. Ali jeste, jel? On jeste, ja nisam. Jel znaš iz kog si plemena? Porijeklo. Vjerovatno Šjuks. Ne pričamo o crnogorskim. A crnogorski? Aha. Kad se budemo interesovali za ta, tamo ćemo otići. Ne znam. Porijeklo, jel znaš da pomoći? Bratstvo. Porijeklo. Ništa. Koje je prezime? Pa pazi. Katunska nahija. Čevo Cetinje znači Katunska nahija. Vasović i Kuć. Deriglave. S Ljubotinja smo inače. Riječka nahija. Jesmo, ali nemamo kad pričali se. Imaju oni, vi nema. Oni se čekaju. Znate iz kojih ste plemena? Iz Vasovića. Vukora. Samo nam kažeš iz kog si plemena, da li znaš? Znam, iz Niškog plemena, pleme Nikšić i Župa Nikšićka. Hvala ti lijepo. Porijeklo, pleme. Vasović i Kući. Evo ako evo ja ću ti reći, ja sam iz plemena Građana, iz Riječke nahije, iz bratstva Milanovića. A prije toga smo bili Lipovci. Eto, to ti je to. Hvala lijepo, ste plemena. Iskreno ne znam. Vasojević. Vasović. Kažete, znate li iz kog ste plemena? S plemene? Da. Kući Vasojević, da vam pomognemo možda malo. Znam, ja sam iz Riječke nahije. Hvala vam lijepo. Seklin. Ljubotin. Ne, Građani. Građani. Da smislite da li ćete odgovoriti ili ne. Da li znate iz kog ste plemena? Porijeklo. Joj, ne znam. Baš ne znam. Prezime, bratstvo, selo. Joj, ništa o tome baš. Ste Nikad iz me to Crne Gore? nije zanimalo. Ja, meni porijeklo nije, Žabeli se prezivam. Aha. Tako da, koliko sam čula možda Grčka, tako nešto kad su kući pričali. Da li znate iz kog ste plemena? Ne, nismo dali. Ok, hvala lijepo. Evo, samo da mi kažeš da li znaš iz kog si plemena? Ne. Porijeklo. Iz Crne Gore? Da, iz Crne Gore. Dobro, ali Koji znaš koje plemen? je selo, pa da ti pomognemo možda. Petnica. Dumitor. Drobnjak. Drobnjaci. Škrijelj, sad ne znam. Ok, hvala ti. Kući, bratu nožići, piperi. Iz Danilovgrada. Katunjanin. Milopalić, Katunjanin. Kog ste plemena? Porijeklo. Ne, Bratstvo. ne znam. Ste vi iz Crne Gore? Jesmo. Znate Porijeklom li smo iz Srbije, mislim ja sam porijeklom iz Srbije. Ja sam iz Nikšića. Vasojević, ja iz Dubljaka. Hvala vam, svako dobro, čao. Kog ste plemena? Ja? Piva. Ja iz Riječke nahije. Crmica, Crmičanka, jel?
Hvala vam lijepo. Zasević. Znate iz kog ste plemena? Ne. Ok, hvala. Porijeklo, selo, bratstvo. Mislim iz Klimena, taj Zaban. Treba da kažem, ja sam iz Zete. Iz kog ste plemena? Ja i nisam iz Crne Gore, tako da. Ok, hvala vam. Iz kojih ste plemena? Iz plemena Drobnjakac. Hvala lijepo. Lišanska nahija, selo Draževina. Ste plemena? Otprilike znam. Kažite nam. Iz Vasiljevića, koliko ja znam. Hvala vam lijepo.